Dani, mbizi umutima wanje kumutera ku bwawe. Ndakunginze ureke kurira. Kandi urazi ko nakwemereye ko nzokuba hafi. Mumbure ritashobora kuba atari uwawe wisezerana nico gituma ivyo byose bibaye. Dani, ndakunginze unyemerere. Ndaguhoza amarira yose warize kubera Rita. Sivyo? Dani? Dani? Ni sawa? Umeze neza? Ariko ubona nomera neza gute? Hama Dani, ntiriwe ndateba. Nari nje kugusezera. Naramaze igihe kinini ndiko ndagwana intambara yo gufata ingingo, ariko umutima wanje wansi. Naramaze gufata amahitamo yo kubana na Bria. Byukuri Bria nta mpamvu nimwe yotuma ndamwana, kuko nta kosa na rimwe yankoreye. Yamaze gufata ingingo yuko dutegerezwa kubana biciye mu mategeko, kandi nanje nandi mahitamo mfise. Byukuri sinokubesha Dani, urabizi urukundo rwanje nawe. Naragukunda kandi n'ubu ndacagukunda, ariko kubera ko byagenze gutyo nandi mahitamo mfise, ntegerezwa kurekura ivyo nkunda nkabana n'ivyo byamaze kuza, nkakira ivyamaze kuza. Ndabizi neza yuko ushobora kwiyumvira ko ari je ndumuhemu, ariko sindi umuhemu na gatoya. Hariho ubuzima buza bugatuma tugira amahitamo tutari dukwiye kugira. Ubwo rero byamaze kuba n'ayandi mahitamo mfise, ariko ndashaka ko intambara yawe na Bria yohagarara ukavyakira, kuko vyamaze kuba ntibishobora guhinduka. Hama ndakwifurije amahirwe mashasha yo gukundwa n'undi mukobwa, kandi ndakwinginze ivyiyumviro vyanje bikuvemwo, kuko ku ruhande rwanje ntaco nkifise co guhindura. Dani, ndagukunda kandi urabizi, ariko uzogira amahirwe meza yo gukundwa n'uwundi. Ndagiye kubana na Bria iteka ryose. Rita, umutima wanje wagwanye intambara nyinshi ku bwawe. Waciye muri byinshi kubera wewe, sibyo noyirirwa ndasubiramwo byinshi urabizi. Ibyo mu mpimba byose urabizi, ariko ko wahisemwo kunyibagira, ko wahisemwo ko byohera, nkundira basi unyemerere rimwe umpe amahirwe ya nyuma byibura, kumisigarana akamoto kawe basi. Ndofuma ndakibuka ko waje kunsezera n'umugabo wawe yari yagiye kubimbwira, nabuze ijambo na rimwe ndamwishyura.
warakoze cyane nongera ndagutumira no kuri mariage yanje ku vy'ukuri vyombabaza cyane mu gishingo utoza kuri mariage yanje. Umutima wanje wagwanye intambara nyinshi ku bwawe, waciye muri byinshi kubera wewe, sibyo noyirirwa ndasubiramwo byinshi urabizi, ibyo mu mpimba byose urabizi. kandi ndakwinginze ivyiyumviro vyanje bikuvemo kuko ku ruhande rwanje ntaco nzi co ndagukunda kandi urabizi, ariko uzogira amahirwe meza gukundwa n'uwundi. Ndagiye kubana na Brie iteka ryose. Rita, ndazi ufise ibibazo vyinshi muri wewe, uri umukobwa mwiza, umukobwa afise icubahiro, afise agaciro, afise igihagararo.
ndibaza urabona neza ko jewe nshobora guta ibyishimo byanje? Urabona yuko Rita nshobora kugutakaza jewe? Umva, nubwo Imana yo mwijuru yovuga ko notandukana nawe, ndumva ko noba niteguye ko bitakudeta Imana. By'ukuri ndabizi ko bigoye cyane, ariko nabyishishimye kuvuga ari amahitamo naramaze kuyagira. Ahubwo ndiko ndasaba Imana yo mwijuru ngo nyongerereze imbaraga kugira ngo nkomeze kugira umutima ukomeye. Ntabwo niteze gusambura urugo rwanje, ahubwo niteze kugira umutima ukomeye kugira ngo nubake urugo rwanje, kuko naramaze kugira amahitamo yo kubakana n'uwo nahisemo. Amaso akunze ntabona neza, kandi icyo umutima ukunze isogo zisumba inyama. Ushatse kuvuga iki? Tumaranye imyaka myinshi je nawe tubana, sinari nzi ko ivyiyumviro vyawe vyari mu mpimba. Rita, umutima wawe uri kure yanje. Sinzi ikintu nokora kugira ngo umutima wawe ungarukire. Ariko narakubwiye, naramaze kugira amahitamo, nta kintu na kimwe ndi buhindure, kandi sindi bwisamburire, ahubwo ndashaka ko urugo rwanje rukomera. Haheze amezi make, amezi ashika kuri 3 mu rugo bitariko biragenda neza. Nta munezero gifise, nta kayabuga gifise, no kuntwengera ntukintwengera. Ushaka ndagukorera iki kugira ngo basi mbone kugarukanya umunezero wa kera? Mbone basi kuntwengeye basi rimwe gusa. Ariko nakubwiye ko atakibazo na kimwe gihari. Muhira hariho, ariko wemeye kuva muhira uza guteramira muri no shamba? Begaho urazi yuko mwa bino bigazi habaye inzoka? Wabaye icihebe? Ndashaka kubona uriko urantwengera nka kera. Ndashaka kubona ibyishimo vyawe vya kera vyagarutse. Sheri, sinshaka kubona ubabaye, sinshaka kubona wigunga. Urashobora kunyemerera nkagukorera surprise naguteguriye kugira ngo mbone yuko usubiye kunezerwa nka kera? Surprise waneguriye? Yeah. Bwa mbere wambwira ko ikintu ucunkorera kizatungura umutima wanje, kizatuma nishima iteka ryose, ko ari mariage nta n'indi surprise yogira nkora. Rita, ibinezereza umutima wowe ukunda si mariage gusa, hari n'ibindi byinshi ushobora gukorera ukunda
akishima akanezerwa, agasubira kuba muri paradizo nk'uko yari ayisanzwe mu kera. Jewe twe tubaye muri paradizo, ariko ibihe byaraje biraduhindura. Bashobora kumpa amahirwe nkagukorera iyo surprise. Sheri, mpa amahirwe pe. Ndagusaba haguruka. Sheri, ndagusaba untwengere irya nyuma. Rita, mbabarire cane. Kino kintu ngira nkore gishobora kukunezereza, ceka kubabaza. Nagerageje kubana nawe, ariko ntiwigeze unkunda. Ariko je naragukunda. Nta mpamvu yo kubana nawe mu gishinga ufise uwo ukunda. Ndashaka umutima wawe wakira icyo ukunda. Uzonshimire ibyiza byose nagukoreye, hama uze wibagire umubabaro noba naraguteye. Imana igonze ico kiba. Ino mpeta nari nayikwambuye kugira ngo ndayikwambike isi yose ibone n'Imana ibone. Ariko si kuvuga ngo byari bisanzwe bindimwo kugira ndabigukorere, ahubwo nari nashatse yuko nzibira kugira ngo uwo ukunda ntaronke ikibanza muri wewe. Ariko nabonye ivyo nariko nariteguye vyose yuko ari ubusa. Ushobora kumfasha ino mpeta? Reka ngushimire ku munezero ungarukaniye mu mutima wanjye. Ibi biboneka rimwe mu myaka 1000, aho umuhungu ashobora gufata umunezero wiwe akawuhereza uwundi muhungu mugenzi we. Wagerageje kurwanira umunezero wa Rita, wagerageje kumuha umunezero nk'uko nanje nabishaka. Ico gituma mvuze ngo nivyimboneka rimwe, si vya bose, si uwo ari we wese yobishobora. Kubw'ivyo nta byinshi novuga imbere yawe atari kugushimira cyane. Umutima ukomeye werekanye wohindura uwo ari we wese, kandi misi yose habura na babiri hagatsinda umwe.
nari naragerageje kwiyakira ku vyariko birambako, ariko vyasa n'ibiriko birananira. Kubw'ivyo simfise uko nogushimira, simfise uko nogushimira Bria. urashobora kumwambikira neza. Rita, ntushobora kwizera ivyo uriko urabona, ariko igihe cyose umutima nico kintu nyamukuru. Ico Bria yakoze bishike vyavuye mu mpemero z'umutima wiwe, ariko uko namye nabikubarira ujye uzirikana ko ngukunda.